Madi'n ei cholli hi. Cyfle'r Derwyddon wrth ymosod, pil dda, Rittenberg, y tu ôl i'r amddiffyn. Barhau ei rediad i'r canol, a'r Derwyddon ar y blaen! James Davies, 4 munud sydd wedi chwarae gwrth ymosodiad yn hollti amddiffyn Aberystwyth. Jobyn yn ddigon rhwydd i James Davies i gasglu i 6ed gol o'r tymor. Dyma Ryan Edwards. Da gan y dyfarnwr, rhwydd i pwystro stopo'r gêm. Yn y cyfamser, mae Davies wedi derbyn pas dda gan hwythro lawr y canol. Cyfle i Davies i ddyblu'r fantes. McCormick mas yn gyflym yn gadarn. Aberystwyth yn dianc, ond Davies a'r cyfle am ei ail heno ac ail y Derwyddon. Marty Owen te. Cymryd hon, mae'n beryglus tuag at McCormick sy'n ei gollwng i. Davies, bron! Oddi ar y linell. Does na'm trosedd ar y golwr. Pawb yn syllu ar y dyfarnwr ar wahan i Davies. Bron i Davies roi honna anghefn y rwyd a rhywsut. Dwi'n yn siŵr ai Goodall a ymystynodd i gos i rwystro honna. Ond geith y Derwyddon ddim cyfle gwell i ddyblu i mantes nhw. Dîm o'n parhau. Beilir canol o, mae Goodall wedi gwneud smonach o'r gwaith amddiffynol ac mae cyfle fan hyn i Evans yn gwastraffu cyfle arall i'r Derwyddon ddyblu mantes nhw. Croesiad yn un cadarn, ond fe ddyle Goodall wedi delio hwnna. Fe ddyle Jordan Evans wedi cosbi amddiffyn Aberystwyth am y camsyniad. Am gol! Amddiffyn Aberystwyth yn cysgu. Y tafliad yn dod i mewn, dim un ochr eiwer Aberystwyth yn cau ar Jordan Evans. Jordan Evans yn dyblu mantes ar ymwelwyr. Baines sy'n paratoi i gymryd i. Crymani hon yn beryglus. Wel, gewn nhw ddim cyfle gwell. Baines y crymani hon yn glyfar tuag at y postyn agosa. Ac Ashley rwan yn curoedd un. Ac yn gosod honna fodfeddi heibio'r postyn. Griffiths, mae'n rhaid bod chi'n hapus oedd yna'n berfformiad arbennig o dda, ynddo dde? Do, ni chwarae dda heddiw. Mae ni cadw'r bêl, symud o gwmpas nhw, a falle dyn ni wedi sgolio mwy o goliau. The first half was pretty even for 20 minutes. We done well, but you know, second half we were poor. That's probably been our poorest second half for a long time, you know. But on the flip side, we give Kevin Drewes a bit of credit. I thought, you know, they were strong and they were organised, and as you say, they were better than the second half. So. You know, we'll learn from it, and as you say, we've got to pick the lads up now and go into the 2 games against Newtown, the big games. Yeah, pa mor bwysig oedd i sgori yn gynnar hefyd? Yeah, wel, oedd y tywydd ddim neis i neb a i sgorio yn gynnar, the Real just settled nerves tam y bech, a wedyn dan ni chwarae pêl-droed really dda ar ôl hwnna. Faint o effaith mae hyn yn mynd i gael ar y stafell newid? Anferth, mae gen i fixtures andros o galed rwan, gen i'r Seintiau Newydd dros y Nadolig a'r blwyddyn newydd. Ni gael Ceycon y wythnos diwetha, mae gen i Newtown, mae gen i Barry. So ni sef ar rynnu mwy anodd, ond oedd o'n bwysig hwn yn gêm a ni targed ei ti ennill ac oedd y gêm gwartal ddim yn mynd i bod digon. So oedd o'n bwysig yn ei ennill hwn eddiw ac si a codi o'r gwylod nec, so maen nhw gyn chwarae gilydd. So bwysig iawn. Yeah, it's getting tighter now though, and you're looking back over your shoulder, aren't you? Well, it's tight, isn't it? You know, we'll see how the results go tomorrow, and you know, we know for a fact it's 2 big games coming up against Newtown, and then we've got tough ones against Connasky and Barry, and you know, it's all to play for. Looking forward to Christmas then? Yeah, well, what Christmas?